Finn ariv 7 er tanto, ler pou zournal an kreol lor MBC. Anou get ansam bann tit ki finn dominn laktialite. Lemond sindikal an dey. Rachid Imrit, prezidan Federasion bann sindika sekter piblik, finn desede azordi apre enn long maladi. Ena enn posibilite ki inport grin sek, dilwil ek dible depi Liran. Enn delegasion STC ek EDB pou an mision laba depi le 11 ziska le 21 out. Apre de banane, plizier Morisien oule asterla travers lamer, travers frontier, pou al dekouver lemond. Bann azans de vwayaz dir ki ena enn bel langouman pou parti. Dan parlman yer swar, finn prezant Immigration Bill. Lobzektif sa proze de lwa la, se met dibout enn lezislasion pli sinp an se ki konsern imigrasion, se seki Premie Minis Pravind Jugnauth finn dir. Ek laba, lot kote nou bann frontier, prezidan ris Vladimir Poutine dan Teheran, akot li finn zwenn prezidan iranien ek tirk, a lazenda enn avanse lor bann sereal ikrenien. Madam, misie, bonswar. Nou koumans sa edision la avek sa nouvel tris la. Sindikalis Rachid Imrit finn desede apre ki li ti malad depi lontan. Li ti ena 65 an ek plis ki 30 banane lexperyans. Finn ena so fineray azordi tanto dan Sin Pol. Enn fervan defanser bann drwa bann travayer finn ale azordi. Rachid Imrit, sindikalis ek prezidan Federasion bann sindika sekter piblik, finn ale. Malgre maladi ki li ti kone ki inkirab, li finn konbat pou so lavi. Pou mwa, malad ki mo'nn gagne, ziska ler, mo'nn konsider li kouma enn kado, kouma enn prezan, kouma enn faver ki Bondie inn swazir mwa pou donn mwa sa kado la. Alor, lakoz sa, mo pa donn deskripsion mo malad a bann dimoun. Bann dimoun ki ti pe kotwaye li, asavwar so ser ek so sekreter, koz sa dimoun la kouma enn batan ki zame ti aret travay ek ki finn grandman kontribie a bienet bann travayer. Rachid Imrit, so kontribision, se pa zis dan lemond sindikal. Tou sitwayin sa pei la, inn bizin benefisie de enn ti zafer ki li'nn fer. Ti fini kone, dokter ti fini dir li pena boukou pou li res la, me selman dernie minit osi, li'nn res travay avek so sekreter pou le sindika. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn tenir prezant so kondoleans a lafami andeye. Li finn salie kontribision de feu Rachid Imrit, ki li konsidere kouma et parmi bann gran defanser laklas travayer. Pou bann sindika prezan pandan fineray, Rachid Imrit ti enn sours linspirasion. Seki li'nn fer pou res grave e seki li'nn fer pou gid bann travayer Moris e bann Morisien. E si diran sa period ki li finn malad la, li'nn pran pozision piblik pou defann travayer, ou konpran ki leta dam li ete. Li pli ansien ki mwa, me tou seki nou'nn gagne, nou kapav dir dan servis sivil, dan paraetatik, dan minisipalite, dan sekter prive, ena so lame ladan. Se vreman enn pert pou le pei. C'est un fils du sol, c'est un combattant d'une mort sur le champ de bataille. Dan memwar tou bann travayer pou ankor boukou lane. Donk, viv sinpati a lafami. Pou bann pros fami de feu Rachid Imrit, zot ena enn ve ki so parkour enn lexanp a swiv pou tou bann zenn sindikalis. Mo ti ape dir ou li dan tit, apre 2 an ki finn marke par pandemi COVID-19, boukou Morisien oule asterla al laba lot kote dilo. Bann azans de vwayaz dir ki ena enn bel langouman an sa period la. Boukou kontan fini fer bann rezervasion depi boner. Bann Morisien ena enn preferans pou bann pei kouma Lostrali, Kanada ouswa bann pei Lerop. Plis detay dan sa reportaz la. Dan Lerop, Lagres koni pou so bann peizaz, me osi so rises istorik ek kiltirel. Avek repriz sekter vwayaz, bann Morisien kapav dekouver so bann diferan lil gras a bann lof ki ena par bann lazans vwayaz lokal. Dan Lerop, se sirtou Lafrans ek Langleter ki bann destinasion ki plis prize par nou bann konpatriot, souvan pou al vizit zot bann pros, parey kouma pou bann vwayaz dan Lostrali. Depi mars, inn plan sa vwayaz la, parski nou anvi retrouv nou bann zanfan apre 2 an de COVID. Depi 2018, mo'nn ale. Ti ava anvi retourn laba ankor, al regard le ti zanfan. Dan sa lazans vwayaz la, bann rezervasion an os pou bann deplasman aletranze. Sa tandans la finn ogmante pandan bann dernie mwa. An zin, li finn vann 3500 biye avion. Ena sa angouman ki Morisien vwayaze la. Lemwa avril, nou finn fer enn mwa de rekor. Nou finn mem depas le sif dafer ki nou ti fer pre-Covid. Pran konsiderasion ogmantasion di biye davion. Me si sa kontign koumsa, setadir pena obstak apre, mo panse ki biznes azans de vwayaz, mo konsider finn repran. Sa repriz la, li konfirme par Lasosiasion Morisienn bann Lazans Vwayaz, ki dir toutfwa ki bann vwayazer finn bizin adapte ek sanz zot labitid. Nou trouv enn sanzman, dimoun kot lontan pa ti anvi pas par enn pei tiers pou al dan enn destinasion, zot pe azordi aksepte fer li. Nou trouv boukou de personn ki dispoze pas par Nairobi mem pou ale a Johannesburg, ou pas par Nairobi pou ale an Erop, ki fer ke, parski le pri son tre interesan. Bann demann ki finn osi ogmante pou bann sezour dan Rodrig, sirtou avek larive bann vakans skoler. Liran res enn sours aprovizionman potansiel an seki konsern bann danre alimanter pou Moris. Dan sa loptik la, gouvernman morisien pe organiz ansam avek Economic Development Board enn mision promosion ek prospeksion dan Liran depi le 11 ziska le 21 out prosin. O program, bann negosiasion ek bann lakor dan plizier domenn. Bizin kone ki STC, State Trading Corporation, pou prezan dan sa delegasion la. Nou fer lepwin. Lager an Ikrenn ek bann sanksion ekonomik lor Larisi ape afekte lekonomi mondial, parmi Moris. Li donk inportan ki nou pei diversifie so bann sours aprovizionman ek explwat bann nouvo marse. Se dan sa kontex la ki Economic Development Board pe organiz enn mision prospeksion depi le 11 ziska le 21 out prosin dan Liran. Enn mision ki fer swit a trwa vizit resan dan Moris de Hassan Ali Bakhshi, sarze dafer Repiblik Islamik Iran e ki baze a Madagaskar. EDB a été chargé d'organiser une mission qui va couvrir trois villes importantes en Iran. Il y a trois volets très importants. Un volet, c'est diplomatique. Deuxième, c'est économique, le commerce et investissement. Et troisième, c'est le tourisme. Pou ena la MTPA, le EDB, pou ena le Mauritius Sugar Syndicate, ki bien interese pou al vann zot special sugars lor marse iranien. E osi pou ena bann rankont B2B ant la kominote biznes iranien avek le delege di sekter prive morisien. State Trading Corporation pe anons so partisipasion dan sa mision la. So general manager dir ki Liran kapav potansielman export ver Moris bann danre alimanter ek lezot prodwi. Se enn pei ki depi lontan nou pa finn konsidere kouma enn sours daprovizionnman. Donk, an Iran, se gete si pa nou kapav aprovizionn nou pei dan bann prodwi alimanter, tel ke le an poud, bann grin sek, delwil komestib, lwil de tab. Nou pe mem get petet dan direksion fertilizan. Donk, ena sertin nonb de prodwi ki STC pe interese inporte e ki Liran exportater. Avek lager an Ikrenn, li difisil pou gagn akse a bann marse. Sa mision promosion ek prospeksion, li ariv a enn bon moman. Anefe, lintere ki Moris ena pou marse iranien pou kapav abouti a bann partenarya ek lakor dan plizier domenn. Dan Lasanble Nasional, yer swar, Premie Minis finn prezant Immigration Bill an deziem lektir. Lobzektif sa proze de lwa la, se prinsipalman konsolid ek ranfors lezislasion ki konsern admision ek sezour bann non-resortisan dan Moris. Pravind Kumar Jugnauth dir ki pou reget Immigration Act 1970 pou met dibout enn lezislasion ki pli sinp ek pli korek. Li dir ki sa vinn montre ki gouvernman pran langazman pou asir sekirite bann Morisien. Kont randi. Dan Lasanble Nasional, Premie Minis finn abord pertinans abroz Immigration Act 1970, ki finn deza konn omwin enn vintenn amannman. Sete dan kad prezantasion Immigration Bill, li pou enn lezislasion ki pli apropriye ek sinplifie an matier dimigrasion, selon sef gouvernman, sirtou ki finn not enn os konsernan bann maryaz de konvenans ek bann ka divors ki konserne e ki inplik bann etranze. My office has been receiving numerous complaints, including anonymous complaints, as well as reports regarding alleged cases of marriage of convenience. Marriage of convenience between a non-citizen and a Mauritian citizen provides the non-citizen a fast track to permanent residence. Accordingly, it has been observed that in several cases, Mauritian citizens have been misled into marriages of convenience by unscrupulous non-citizens whose primary motive is to obtain the status of resident and enjoy the benefit provided to citizens such as welfare state facilities, owning properties and access to work. Moreover, available statistics reveal that divorce cases between non-citizens and citizens are also on the rise. Proze de lwa lor limigrasion ena bann nouvel mezir pou prevenir bann sitiasion akot enn non-sitwayin epouz enn sitwayin morisien dan sel bit pou obtenir enn permi sezour dan Moris. Plizier lalwa pou amande, parmi ena Civil Status Act ek Mauritius Citizenship Act. Bann azan imigrasion pou ena plis pouvwar. In the new legislation, provision is being made for the following additional offences. A person who, without reasonable excuse, remains in Mauritius where his permit or visa has expired or cancelled, a person who fails to appear before an immigration officer for the purpose of an investigation in connection with a marriage of convenience, a person who enters a marriage of convenience, and a person who assists a non-citizen and a citizen to enter into a marriage of convenience. Any person who commits the above-mentioned offences would be liable to a fine not exceeding 1 million rupees and an imprisonment for a term not exceeding 5 years. Pravind Kumar Jugnauth finn osi azoute ki bann drwa enn non-sitwayin ki finn gagn stati rezidan an verti de l'Immigration Act 1970 pou prezerve. Premie Minis finn azoute ki bann migrasion zot enn fenomenn mondial, Moris pa epargne, dou linportans protez bann sitwayin. The measures being envisaged to consolidate and strengthen the law with regard to the admission and stay of non-citizens in Mauritius, as well as to address the problems of marriage of convenience through the new Immigration Bill, bear testimony to the commitment that my government has to safeguard the best interests of our citizens. Mr Speaker, sir, with these words, I commend the bill to the House. Osi dan laktialite azordi, demanti Haute Komision Lafrik di Sid par rapor a bann komanter sertin media ki li kalifie de malveyan. Dan enn kominike, Haute Komision dir ki li note avek desepsion ek konsternasion ki enn seksion lapres finn propaz enn lartik ki ena tandans antrenn Haute Komision dan bann zafer politik pei ot. Li dir osi ki li kondann sa pratik la ki vinn antas bann valer esansiel liberte lapres dan enn demokrasi. Bizin kone ki sa lartik la, li enn ankadre par rapor a kouvertir mediatik komemorasion Mandela Day lindi. Par ayer, yer dan Lasanble Nasional, pandan so PNQ, lider lopozision finn fer bann alegasion lor bann komanter O Komiser Lafrik di Sid. Premie Minis finn reponn ki li exize kone ki ete sa. Li finn insiste ki Xavier Luc Duval napa kapav konfirme seki li ape alege. Interogatwar Sherry Singh par CCID finn kontigne azordi tanto. Li finn vinn kazern santral ansam avek so avoka, Met Gavin Glover, enn exersis ki finn dire 1 er tan edmi. Enn katriem konvokasion ki fer swit a depozision Premie Minis apre ki Sherry Singh finn fer bann alegasion kont li. Dan enn deklarasion, Met Gavin Glover dir ki so klian pou retourn kazern santral semenn prosenn pou laswit so interogatwar. Bizin kone ki interogatwar li port lor trwa deli posib: infraksion a Information and Communication Technologies Act, difizion bann fos nouvel ek difamasion. Finn nom enn nouvo CEO Mauritius Telecom. Konsey administrasion MT finn zwenn yer pou avaliz nominasion Kapil Rissol, nouvo Chief Executive Officer, pou okip so bann nouvo fonksion apartir le 1er out prosin. Dan enn kominike ki finn tire azordi, Mauritius Telecom dir ki Kapil Rissol ena plis ki 27 bann ane lexperyans dan domenn telekom ek TIC. Li ti pe okip bann bel responsabilite ziska ler dan Royal Bank of Canada dan Toronto. Lemision Focus azordi aswar pou koz lor sibersekirite, konektivite an lign e sekirite, a swiv lor MBC 1 ek MBC 7 apre linformasion 7h30. Minis TIC Deepak Balgobin ek Dokter Didier Samfat pou lor nou plato. Ou kapav avoy ou bann kestion lor 59 44 69 00 si ou le partisipe. Dan sekter transpor, Konpagni Nasional Transpor, CNT, ape inove avek S-BIS, savedir Smart Bus Information System. Gras a sa, pou kapav rekeyir bann done kouma itinerer bann pasaze avek bann nouvo laparey elektronik ki ekipe avek enn sistem GPS, enn inovasion ki pou permet CNT fer bann lekonomi pre 200 milion roupi lor kat bann ane. Reportaz. Se trwaziem traze de sa bis CNT la lor lalign Vacoas-Port-Louis depi se matin. Malgre bann nonb de pasaze, kontroler la pe fasil kapav rekeyir bann done inportan gras o S-Bus, Smart Bus Information System. Sa laparey elektronik la, li ekipe de GPS e de kart GSM avek enn koneksion Wi-Fi ki kapav indik pli rapidman bann nonb de tike ki finn vande ek itinerer de bann pasaze. Nouvo laparey la, nou pe trouv li efikas, e so lekran gran, li bien, bien pratik pou travay e li pe ed nou boukou. Li pli fasil ki bann ansien laparey la. Li pli vit, li pli rapid pou tir tiket, li pli inove. Indik tou zafer ladan. Kote nonb pasaze, konbien pasaze ena, konbien larzan travay. Gras a sa bann laparey ki finn instale dan 500 bis la, CNT li pou non selman kapav asir lazestion ek kalite de so servis, me osi realiz anviron 200 milion de roupi ekonomi dan 4 an. Sistem la, se enn sistem intelizan, kot sa ticketing machine la, se enn aparey ki servi pou bann kontroler pou tay tiket. Anou, nou pou kone ki kantite pasaze ena dan enn bis e kouma nou bizin fer nou planning. Fer parti de sa sistem, enn sistem ki apel Passenger Information System, kot pasaze, li pou ena enn aplikasion mobil ki nou fini devlope, nou pe teste, kot enn pasaze atraver so telefonn, li pou kone kot so bis ete. Donk, li pou mete kot li ete, kot li anvi ale, e parski bis la ena enn GPS, sistem la pou kone kot so bis, lor ki larout, kot li ete. 200 bis elektrik pou azoute a laflot de CNT disi lane prosenn. Enn nouvo etap pou Lakonpagni Nasional de Transpor dan so devlopman teknolozik ki pou permet li mintenir so rol de premie transporter piblik a Moris. Nou koz asterla devlopman mazer lor trase metro Curepipe-Phoenix. Apartir 10 me, zedi, pou ena bann test run lor sa trase la. Finn fini instal bann lalinn elektrik, bann travo pou dire 2 mwa. Lapolis pou prezan lor sak interseksion. Enn lekip MBC ti lor terin azordi. Metro lor traze Curepipe-Phoenix pou biento operasionel. Bann lalinn elektrik lor sa trase 6,8 kilomet la finn deza instale. E apartir sa zedi la, metro pou efektie bann ese lor sa trase la. Lapridans, li res de miz a sak interseksion. Nou rekomann tou bann otomobilis a et tre vizilan, sirtou lor bann interseksion, kot pou ena bann prezans bann polisie ki pou la pou gid zot. Ek osi nou rekomann bann pieton de ne pa traverse laliman direkteman e osi itiliz bann pathways ki a zot dispozision. Depuis la station de Phoenix Central jusqu'à la station de Curepipe Central, bann lalinn elektrik inn fini elektrifie. E se pou sela ki nou aviz le piblik ki zot bizin fer tre atansion kan zot lor laliman di metro, kar ena bann risk delektrokision. E zot bizin omwin gard 2 met de distans. Loperasion komersial Metro Express lor sa traze la pe demare disi lafin septam. Bann izaze metro pou kapav vwayaz depi Curepipe a Phoenix an mwins ki 15 minit. Bann nouvel deor, Prezidan Ris Vladimir Putin dan Teheran, akot li finn zwenn prezidan iranien ek tirk. Li finn dir yer swar ki mediasion Tirki finn permet enn avanse lor exportasion bann sereal ki Kiev dir ki Larisi finn bloke. Putin finn exize ki lev bann restriksion oksidantal lor bann sereal ris. Bann nouvel letan avan nou klor sa biltin la, sitiasion zeneral. Enn fo antisiklonn dan lesid Maskaregn ape mintenir letan fre lor nou rezion. Bann niaz osi ape inflians letan. Previzion pou prosenn 24 er, pou ena niaz azordi aswar avek bann lapli, sirtou dan lest, lesid ek lor plato santral. Mare ot 18 er 32 ek dime 9 er 47, mare bas dime 2 er 2 ek 13 er 47, soley pou leve dime gramatin 6 er 44 ek li pou al dormi dime tanto 17 er 48. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie, mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi a antie lekip teknik pou zot koudme. Kontign port ou bien, bonn sware. Linformasion an franse revini dan mwins 10 minit.